بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وحده والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Bapak-bapak, hadirin para jamaah salat zuhur yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmat dan karunia yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Berselawat kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin para jamaah salat zuhur yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an surah Ar-Rahman. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kullu man 'alaiha fan. Semua yang ada di bumi ini adalah binasa, maka yang kekal hanya Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kemudian Ar-Rahman ini bahagian dari kasih sayang Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kasih. Dan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala itu adalah tidak pilih kasih. Itu dinamakan Ar-Rahman. Semua orang mendapat bahagian dari rahmannya Allah Subhanahu wa taala, tanpa terkecuali orang yang beriman kepada Allah, orang yang kemudian ingkar juga kepada Allah, itu dapat rahmannya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Rahim, itu baru nanti khusus untuk orang yang beriman. Nah, dalam Quran surah Ar-Rahman ayat yang ke-26 ini, maka dinamakan surah Ar-Rahman, yakni Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ayat ini diturunkan di Makkah. Maka dikatakanlah dia ayat Makkiyah. Ada Madaniyah, ada Makkiyah. Ayat ini adalah ayat Makkiyah, kecuali hanya satu ayat saja, yakni Quran surah Ar-Rahman ini ayat 29. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yaumin huwa fi sya'n. Ini dia bukan ayat Makkiyah. Selain dari itu adalah ayat Makkiyah. Kemudian Bapak Ibu, Sayyidina Jabir meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu pernah membaca surah Ar-Rahman ini di kumpulan para sahabat. Jadi Rasulullah baca surah Ar-Rahman ini, dibaca oleh Rasulullah mulai dari Ar-Rahman 'allamal Qur'an khalaqal insan sampai kemudian selesai. Lalu kemudian sahabat terdiam ketika mendengar bacaan ayat suci Al-Quran yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Rasulullah, laqad
qara'tuha 'alal jinni lailatal jin. Sungguh kata Rasulullah, aku pernah membaca surah Ar-Rahman ini di hadapan para jin. Wah, enggak tanggung-tanggung Pak, jin ya. Nah, itu Rasulullah. Lalu kemudian fakanu ahsana marduda. Maka kata Rasulullah, sungguh respon para jin ini itu lebih bagus daripada respon kalian. Jadi Bapak Ibu, ternyata ketika Rasulullah membaca surah Ar-Rahman ini di hadapan para jin, responnya bagus dibanding di hadapan para sahabat yang dibaca oleh Rasulullah. Maka ini menjadi pelajaran juga bagi kita Pak. Kalau ayat Al-Quran sedang dibaca, kalau kemudian hadis Rasulullah SAW dibaca, maka kita diam. Tak boleh kita berbicara. Bahkan ada kadang orang mencari orang lain khusus untuk menjadi lawan pembicaraannya ketika dibacakan ayat suci Al-Quran, ketika dibacakan hadis Rasulullah SAW. Dia cari orang lain untuk berbicara dengan dia. Padahal yang dibaca ayat Al-Quran, yang dibaca hadis Rasulullah SAW, maka tidak boleh. Tapi kalau di sini tidak ada Pak, paling ada anak-anak. Maka kemudian Bapak Ibu, ini tidak boleh. Ketika ayat suci Al-Quran dibaca, maka sesungguhnya kita mendengar dan kita diam. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kemudian bahkan ketika dibaca pada ayat Al-Quran, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, ketika dibaca pada ayat tersebut, maka kemudian kata para iblis, la bi syai'in min ni'matika rabbana na'dzib falakal hamdu. Tidak, kami adalah orang yang tidak mendustakan nikmatmu ya Allah. Kami orang yang bersyukur ya Allah. Begitu kata para jin Bapak Ibu. Kemudian Bapak Ibu, Abdullah ibnu Mas'ud juga pernah membaca surah Ar-Rahman ini di depan kumpulan orang-orang Quraisy. Pada saat itu Al-Quran belum dibaca secara jahar, tapi kemudian Abdullah bin Mas'ud itu datang ke kumpulan orang Quraisy membaca Quran surah Ar-Rahman ini. Ar-Rahman 'allamal Quran khalaqal insan. Ketika sudah selesai dibaca, apa yang dialami oleh Abdullah bin Mas'ud Pak? Pukulan. Jadi ketika sudah selesai dibaca Abdullah bin Mas'ud, digebukin tuh Abdullah bin Mas'ud. Lalu pulang kepada Rasulullah SAW. Lalu kemudian, kalau seandainya Rasulullah mengizinkan aku membaca Quran surah Ar-Rahman ini, aku akan ulangi kembali. Aku akan datang ke perkumpulan orang-orang Quraisy dan akan aku baca kembali. Padahal sudah digebukin tuh Pak. Ini Abdullah bin Mas'ud. Masya Allah Bapak Ibu. Kemudian Bapak Ibu, Imam Al-Baihaqi juga menjelaskan dari Sayyidina Ali karamallahu wajah, apa? Bahwa Al-Quran ini adalah, yakni Quran surah Ar-Rahman ini adalah urusul Quran. Apa itu urusul Quran? Pengantinnya Al-Quran. Jadi bukan manusia saja yang punya pengantin, Al-Quran juga punya pengantin. Apa pengantinnya Al-Quran itu? Quran surah Ar-Rahman. Ini kita lihat. Likulli syai'in urusul wa urusul Quran suratul Rahman. Setiap sesuatu itu ada pengantinnya, dan pengantinnya Al-Quran adalah Quran surah Ar-Rahman. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka kemudian ini tentang keutamaan Quran surah Ar-Rahman ini. Demikian yang dapat saya sampaikan. Kita tutup dengan doa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.